hari ngeliatnya seger-seger, aku bakalan sering-sering lewat sini ah, biar sering ngeliatnya seger-seger. Anak muda, tolong pinggir dikit boleh? Iya, Papi. Tunggu aja, ngapain sih kemari? Begini, Ayang Bella. Jadi Abang Jaja ini selalu menjaga kamu dari perbuatan yang tidak manis. Aduh. Bella belum tahu gua aja. Gua dulu masih muda. Roy Martin mah satu level di bawah gua. Aduh, aduh, aduh. Gak usah kebanyakan ngayal, gak usah mimpi. Eh, Oh, belum, Mbak. Aduh, Pak, sakit banget. Aduh, Pak, aduh. Aduh, Pak, ampun, Pak. Pak, tolong kasih saya waktu, Pak, please, Pak. Aduh. Mana penabrak anak saya? Pak, ayo udah ketemu, Pak, tapi salah orang, Pak. Aduh, Pak, ampun, Pak, aduh, aduh, aduh. Alasan saja kamu. Ah, Pak, aduh, Pak, tolong lepasin, Pak. Aduh, aduh, Pak. Aduh. Baiklah. Saya akan memberikan kamu waktu. Tapi sebelum itu, kamu harus diberi pelajaran. Ronald, hajar dia. Lumayan nih. Pak, Pak, jangan. Superhero. Aduh, kenapa harus ketemu manusia badut sih di saat genting kayak gini? Rasakan ini. Ya. Superhero, kamu ngapain lari-lari muter? Pusing nih. Maaf ya bang, Ayo kagak ada waktu buat ngeladenin lu. Ayo mesti buru-buru buat ngejar maling. Biarpun gak banyak, yang penting lumayan, ya nggak? Iya. Lagi ngapain, Bang? Mau pulang. Tadi di sono ada maling, Bang. Wah, maling di mana? Maling di tukang ketoprak. Bang ketoprak. Terus ciri-cirinya sama kayak abang. Pakai baju kotak-kotak biru sama celana hitam. Wah, itu mah orangnya nyamain aja kali. Beneran abang kagak mau ngaku. Ngaku apaan? Padahal di agama saya nih, Bang, orang maling sama orang bohong itu dosanya besar loh, Bang. Iya sih. Abang tetap kagak mau ngaku. Enggak lah, orang nggak ngerasa. Terus duit yang di kantong duit siapa, Bang? Ini duit gua lah. Oh, tetep aja nggak mau ngaku. Enggak lah. Abang mau dikasih pelajaran. Pelajaran apaan nih? Nih pelajarannya. Aduh. Alhamdulillah duit saya balik lagi. Saya masih bisa buat jualan ketoprak besok. Ah, mendingan nih orang saya bawa ke kantor polisi aja dah. Makasih udah nungguin gerobak aye. Gimana? Malingnya ketangkap? Alhamdulillah untung ada security, jadi malingnya ketangkep deh. Alhamdulillah. Uangnya gimana? Alhamdulillah masih rezeki aye, Bu. Ya sudah kalau gitu saya permisi ya. Iya, Bu. Alhamdulillah. Aura Groundbrook bisa dirasakan dengan orang yang punya mata hati. Informasi menarik. Tapi di mana saya bisa merasakan orang yang punya mata hati? Pelan-pelan ganteng. Lagi nyari siapa sih? Tengok kanan, tengok kiri, tengok depan, tengok ke belakang. Nyari siapa sih, Bang? Ini Tante Dela lagi mau nyari teman saya. Nyari teman. Ya ampun, jauh-jauh nyari. Di sini kan ada Tante Dela, bisa jadi teman hidup. Aduh, enak deh. Gini hari ngeliatnya seger-seger. Aku bakalan sering-sering lewat sini ah. Biar sering ngeliatnya seger-seger. Anak muda tolong pinggir dikit boleh. Iya, Papi. Tunggu aja. Ngapain sih kemari? Begini Ayang Dela. Jadi Abang Jaja ini selalu menjaga kamu dari perbuatan yang tidak manis. Aduh. Dela belum tahu gua aja. Gua dulu masih muda. Roy Martin mah ya, satu level di bawah gua. Aduh. Gak usah kebanyakan ngayal, gak usah mimpi. Situ itu jauh dibanding sama Bang Polan. Bang Polan tuh ganteng, ramah, senyumnya manis, jago karate lagi. Bang Polan, Ya? mau dong di karate. Hup, hup, hiat, hup, hup, hiat, hiat, hiat. Gampang. Ama Jaja tinggal bilang. No, gangguin gua aja. Gak bisa ngeliat orang sendiri, kenapa sih? Ih, muncul aja. Hah? Kan Udah diam. Gua kan cuma pengen jagain lu. Mendingan situ, jagain no. Gardu listrik. Gua lah suruh jaga listrik. Gimana ya cara ngalahin superhero? Bang Badut? Bang Badut kenapa? Kok kelihatannya lemes gitu sih? Enggak, Dek. Tadi Bang Badutnya habis jatuh. Oh, Emang Ade mau kemana? Sore mau ngamen, Bang. Mau cari duit buat bantuin Bang Dede. Ade mau ngamen? Iya. Ngamen pakai apa? Emangnya ada alat musik, Dek? Kalau Rem sih nggak punya alat musik, Bang. Daripada Ade ngamen, naik turun bis atau angkot, kan bahaya buat anak kecil. Mendingan Ade ikut Bang Badut. Beneran nih, Bang? Iya. Yaudah deh. Caranya gimana? Oh, alhamdulillah nyampe juga. Capek. Anak babe baru pulang kok nggak assalamualaikum sila? Be, Apa tuh muka Arman pucat begitu? Anak perawan pulang kerja nggak boleh duduk sini, banyak laler dia lalerin. Dalam kan lega istirahat. Be, Apa? Ayla nggak kuat deh Be kalau kayak gini caranya. Pulang kerja nggak ada yang nganterin, kerja nggak ada yang nganterin. Ini lama-lama nih kaki Lela gempor Be, capek tau nggak? Gini aja deh. Ntar babe cariin kendaraan lain supaya lu jangan sampai gempor kaki lu. Gimana caranya? Si Jali kan suka liwat sini pergi kerja. Ntar dia datang, lah ketok, Bang Jali, Bang Li, nitip anak saya. Kan bisa begitu. Si Babe mah suka ngegampangin orang, suka ngerepotin orang. Babe tahu nggak? Itu Pak Jali tuh kalau bawa motor tuh pelan banget kayak siput. Kapan nyampenya? Yang ada bisa-bisa telat Laila. Ntar babe bilangin si Jali, mesin motor lu ganti yang baru supaya anak gua nggak telat pergi kerja. Begitu. Mending Laila naik taksi aja. Ya tapi kan pakai duit lah. Mau yang enak aja emang gampang banget dari duit apa? Kan si Jali mah enak motornya nggak bayar. Enak, enak. Gue kudu minta bantuan. Gue mesti panggil si Cungkring nih. Niken, maafkan Papa, nak. Papa tidak bisa menyelamatkan kamu. Seandainya kamu masih hidup, kita bisa berkumpul bersama, nak. Pak Robert, udah Pak, kagak usah nangis Pak. Ayah tahu, ayah paham, Bapak sedih kehilangan Niken. Soalnya ayah juga pernah ngalamin Pak, pas Bapak ayah meninggal Pak, udah Pak. Kamu bilang saya menangis. Ayah kan cuma nanya Pak. Kamu menghina saya. Kagak Pak. Pak, ampun Pak. Pak, iya Pak. Aduh. Sini berdiri. Pak. Bukan apa-apa. Ini bukan urusanmu. Sekarang pergi. Pak, ampun ya Pak. Aduh, Pak. Aduh, mau diapain lagi sih Pak? Dengar ya.